makosana nkhani jatu imene inavuta pakati pa yokhuza ndi bungwe la MRA pa nkhani yokhuza ndi makampani oti apereke chitetezo ku bungwe limene la MRA pano zapangisa zoti bungwe limene la MRA apange cancel contract imeneyo ndi ena ake nkumakhala ndi funso kuti kodi nkhani zake zikuyenda bwanji chachitika ndi chani. Tifotokozetu motere kuti nkhani muitolere bwinobwino mmene inayambira komanso mmene ikuyendera padakali panopa. Zikuoneka kuti pali kagulu kena kake kamene kamabisala mu dzina loti bungwe lomenyera ufulu anthu. Komano kuseriku ndekuti ali a chipani cha Malawi Congress Party amene watitha kuna zoti zimene mafunazo ndekuti zatheka powaphumisatu a Masters Sekite company contract imene anawina ku bungwe limene la MRA ndi pajati kutsata bwino kuti Masters Sekite aino ake ndi a Alfred Gangata. Ndeno chimene chinachitika ndichonena kuti panali pa 12 November 2025 bungwe limene la MRA anatulutsa advert mu newspaper zakuno ku Malawi yomwe tinazaona inali ya Nation. Cholinga cha advert imeneyo amafuna kufotokozera ku makampani a dziko la Malawi amene ali ndi kuthekera kuti atha kupereka chitetezo ku maofeses a bungwe limene la MRA. Ndipo tenga ndi advert imeneyo amene azoti contract imeneyo ndikuti khala ya 24 months imene ndi zaka ziwiri. Ndeno tu MRA ngati bungwe la boma pochita zinthu zonsezi amasatira ndondomeko za malamulo a dziko la Malawi pa nkhani yokhuzana ndi procurement and disposal of assets kapena kuti PPDA. Ndondomeko zimenezo zimasatidwa ndi aboma akafuna kugula zinthu kapena kupeza contract ku makampani oti apereke service ku mabungwe a boma. Ndeno zikuoneka kuti atapereka advert imene mu newspaper makampani osiyanasiyana okhuza ndi za chitetezo opereka chitetezo kumene ku Malawi anapanga apply kuonesano chidwi chofuna kupikisana nawo pa bidding imeneyo. Ndi zikuoneka kuti makampani angapo anapeza mwayi umenewo kuphatikizapo ndekuti Masters Security. Ndekuti makampani enawo ndi Iringa Security Service, ina yakuti Camo Guard Service, kuphatikizapo Masters Security ndekuti onse amakwana atatu. Ndenotu monga mosatira malamulo a bungwe limene la MRA panali pa 26 December 2025 iwo aso anatulutsa mu news notification kuuza mtundu wa Malawi komanso makampani ena ameneno anapanga nawo bid tender imeneyo ndi cholinga choti ngati ali ndi zolesa zina zimene akuona kuti kupangidwa award kwa ma contracts amene mwina sikunatsate malamulo ndi zina zotero ndekuti ali ndi kuthekera kolesa program imeneyo yoti makampani amenewa apasidweno ma contract amenewo. Paja malamulo amanena zona kuti akapasa ma contract ku makampani ndekuti bungwe limene la boma limenekanso kupereka notification imeneyo kuuza mtundu wa Malawi kuti ngati ali ndi zolesa atha kulesa. Ndi ambiri linaona amene zinakhalira pakatipa kunaleto mabungwe ngati HRDC mosogozedwa ndi Michael Kayatsa ndi mabungwe ena ndi ena kuphatikizapo anthu ambiri anayankhulapo pa nkhani imeneyi. Nkhani yake ndikuti amapanga target company imene ya Masters Security. Ndeno potengera ndi mmene contract imeneyo anayigawira pajati kuti makampani atatu ndi amene awina contract imeneyo. Ndalama zonse zimene makampani amene akutolera pa zaka ziwiri zimenezo kuchoka bungwe limene la MRA ndekuti zinali 5.4 billion Malawi kwacha. Ndi paja koma achitika ma bidding ndi zina zotero kampani ina yonse imapanga bid nimene capacity yake ilili. Ndi monga tafotokozera kale kuti ntchito zimene makampani a security amene akupereka ndekuti ndikuzigawo zonse za dziko la Malawi. Ndeno amene a Masters Security contract yawo yonse atayiwerengera imakwana ndalama zokwana 3.3 billion Malawi kwacha. Mano ndalama imeneyi anayigawa pangapo potengeranso ndi kumene kampani imene ya Masters Security azikagwirira ntchito. Paja ndi muzigawo zingapo kani ma clusters kani maofesi imene amazitchulira kumene ku MRA. Maofesi aku chigawo chakumwera penapo amazanena kuti kani ma clusters ndikuti ndalama zake zimene amene akutolera kuchoka ku bungwe limene la MRA pa zaka ziwiri ndikuti ndi 1.2 billion Malawi kwacha. Kuchoka pamenepo ndikuti ku chigawo chapakati ma clusters onse a MRA kumeneno Masters Security imene ikapereka chitetezo ndikuti ndalama zake zimakwana 2.1 billion Malawi kwacha kwa zaka ziwiri. Kuchoka pamenepo kunali kampani ya Camo Guard Service imeneyi anayipasa ma clusters a Western Region komanso ena aku chigawo chakumwera. Ndalama zake ndikuti pa 2 years zinali zokwana
897 miliyoni malawi kwacha. Kenako kampani yomalizira imene imadziwika kuti Ilinga Security Service imeneyo ndikuti contract yake anayipasa ya 1.14 biliyoni malawi kwacha. Imeneyo ndikuti imene akupereka service ku chigawo cha kumpoto. Ndeno paja agangata ndi Minister of State kunaleto zoyankhula zambirimbiri kuna zonoti contract imeneyo apasidwa chifukwa chonena kuti agangata ndikuti ali mboma ndi minister ndamene anapanga influence kuti contract imeneyo apasidwe. Enanso amazayankhula kunena zona kuti paja mbuyo mukakumbukira bwinobwino mu chaka cha 2017 kukafika mu chaka cha 2018 kunali nkhani yokhuzana ndi agangata za ku MRA chanchani zambirimbiri zimene zimayankhulidwa akuti kunali za tax fraud chanchani ndi bungwe limene la MRA. Nde ati nkutheka kuti njira zimene anagwiritsa ntchito nthawi imeneyo popeza contract chifukwa nthawi imeneyo zimakhuza ndi kuti agangata amapeza contract aboma. Ndi akuti njira zimenezo ndi zimene anagwiritsa ntchito kutinso apeze contract imeneyi. Enanso amazazuzula mkulu wa MRA amene atundi a Felix Tamblas ponena zoti amene wali ndi kuthekeranso kopanga influence kuti contract imeneyo apasidwe agangata. Ati ponena kuti mbuyomu pa mlandu umene wa tax fraud lawyer amene amayimira pa mlandu umenewo ndikuti anali amene wa Felix Tamblas ndi ali ndi kuthekera kosokoneza zina ndi cholinga kuti agangata apeze contract imeneyo. Ena amazayankhula kuti conflict of interest chani ngati magayi amenewo ya HRDC amene azonena kuti contract imeneyo anapasidwa chifukwa choti ndi anduna ndi zina zotero zimene zimayankhulidwa nthawi imeneyo. Ndeno posatira zonsezi bungwe la MRA alengezano kuti apanga cancel contract imeneyo. Ndikuti mwina mtsogolo muno ndikuti azapanganso advertise ndi cholinga choti makampani apikisane pa nkhani imeneyi yokhuzana contract imeneyo. Chimeneno ambiri amadabwa ndi chonena kuti bungwe limene la HRDC linali patsogolo kwambiri kunena zona kuti bungwe limene la MRA apereka contract imeneyo mwachinyengo kwa agangata ndi kampani ya Master Security. Komano kampani ya Master Security tikukhulupirira kuti iyi ndi administration yake imene imapanga china chilichonse. Komanso tikukhulupirira kuti abungwe limene la MRA anatsatira zonsezo pamene amapereka contract imene makatondondomeko zokhuzana ndi PPDA. Chinanso chimene chimazakhala chodabwitsa kwambiri nchona kuti abungwe limene la HRDC mbuyomu pamene dziko la Malawi amasogolera a chipani cha Malawi Congress Party macontract ambiri amaperekedwa kwa anthu amene ali connected ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Chisanzo chabwino contract yopanga mapassport ku immigration sanapasidwa ndi mwana wa Chakwera Neki Chakwera komanso mwazamveka za Avitumbiko Mumba. Tiziti macontract amene osamakhala zoti panali conflict of interest kuchoka pamene kumapangidwa misewu ku Lilongwe. Macontract ambiri amapasidwa ndi a Neki Chakwera ndi kampani yawo imadziwika zoti Chawezi Kwale kumene kotu amakhala akapanga supply Kwale. Kodi zimene zonse zimachitika mophwanya malamulo nangano abungwe limene la HRDC kuti nthawi imeneyo kunalibe sankabwera kumazayankhula zinthu ngati zimenezo bwanji. Apapa zikuoneka kuti pakusowa moral ground kumbali ya bungwe limene la HRDC pamene akuchita ziganizo zawo. Ndipo popeza kuti ambiri tikutsatira kale kuti bungwe limene la HRDC ndoti lili connected ku chipani cha Malawi Congress Party ndenzo osadabwitsa kwambiri zimene zikuchitika. Komabe poti contract ya cancelidwa vuto palibe tiona kuti asadaso ndondomeko zotani pofuna kupereka macontract amene pali uthenga apa umene timafuna tigawane pamodzi pano. Pali mkulu wina wake amene zina lake ndi Timvese amabwera ku comment section komatu kuwana kumeneko akunena zoti chitsiru wa DPP kadeti ndi zina zotero. Nde akulu atimvese kumene muliko muziwe zonena kuti ngati mukuona kuti content ya panopa kapena nkhani zimene timapereka panopa sizikukomerani zikukomera a chipani cha Democratic Progressive Party musazaonerenso nkhani panopa. Mupite kumene mungapeze nkhani zokomera a chipani cha Malawi Congress Party. Komanso chimene mungaziwe nchonena kuti makadeti amene mukuwatchulawo alipo kuli a DPP Place kula chinausawo pa online ndi ena otero mutha kupita kumeneko muzikakangana nawo kumeneko. Ena ali ku Facebook, ena ali ku TikTok, ena ali ku WhatsApp mukakumana kumeneko mutha mukatuwanizana kumeneko. Koma platform ya YouTube zimenezo ndizosaloledwa. Ife sitingakubwezereni timatsatira malamulo. Komano imene ndi warning yomaliza mukazachitanso zinthu zimene ziti ndi mphamvu yopangisa zoti musazaonenso ma video pa platform imeneyi. Uthengaso wina ndonena kuti pali ena amene tomwatukwana zimene zimakhala zophwanya malamulo. YouTube is a safe platform, a professional platform. Pamabwera anthu osiyanasiyana from different professional backgrounds ndi aziona maphunzo pamenepa ndizosaloledwa potengera ndi malamulo a YouTube. Komanso pali makampani osiyanasiyana they work with YouTube
ndi akamaona zinthu ngati zimene zikuchitika ndi zosakhala bwino tikhala zoti tikuphwanya malamulo ndi chifukwa timanena ku comment section kuja maganizo azikhala olemekezanso maganizo a ena. Nkhani zake zimakhala zotero tikupe kuti uthenga umene huwamveka nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani zimene takhala tikukambirana zokhuzana ndi bungwe limene la MRA. Ngati maganizo amene alipo mutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kutifikira mosavuta.